Buah kedondong tinggi berakar, pohon padi berkulit emas. Dia gondrong bukannya pendekar, tapi mandi gak pernah keramas. Tandus lo coba hidungnya. Apa apaan sih lo? Gue pengen bantu. Eh, kalau lo mau pantun-pantun aja, jangan ngagetin orang dong. Emang? Udah 2 hari 2 malam mati nggak bisa tidur. Badan meringis lantaran masuk angin. Nih hari gua kedatangan tamu mukanya serem. Nih kumis ape pohon beringin. Emang benar badan meringis lantaran masuk angin. Gue pengen nangis digerikin Bang Jainul. Biar kata di kumis kayak pohon beringin, tapi senyumnya manis kayak lakinya Inul. Dan lu sini mau ngapain? Aku mau nganterin juragan muda gue masuk ke dalam. Ke pasar Mampang beli ikan cuek. Hampir dua rupa umar beli kolak. Kagak gampang dapetin anak juragan gue. Dia udah dulu ngelamar tapi ditolak. Oh, hari langsung aja ditolak. Tapi ditolak sama siapa? Sama babenya. Emang kenapa lu ditolak? Orang emaknya yang gue lamar. Situ kedang satu pikul, sini kencang daun sagu. Situ datang sambil mukul, begitu sampai gue jago. Ayo, jaga. Ayo, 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 Awas. Gak kena. Ayo. Ada darah biji gue. Ya, singkat. Ampun, Bang. Gondrong palsu, Bang, dia, Bang. Boleh kan tipu nih. Ampun, Bang. Udah kesianan, Bang. Utangnya masih banyak di warung. Apa boleh, Bang? Saya izin masuk ke dalam. Bang, pohon duku di tengah hutan, daunnya hijau jatuh ke tanah. Orang satu jadi rebutan.